wahe maulida ya mdji ya hunu Tsandrantsidje, usa ukabili. Pvanu tsafika ngasina saa 2:30. Wandru ngwendao no ufanya ze installation no shandzani. Randzi upande wa décoration, uja urahafu. Eze hazi tuli ngazendeleao, randzi ho shandzani huja hunu ndziani. Ilo wadjeni ne magari watsudjo tambi. Ewa, habari za asubuhi. Ba, salama, alhamdulillah. Ba, alhamdulillah. Pvanu tasi ridjushulia ne maulida ya mdji. Ngawe mongoni mwa wandru wafanyao ze hazi, kotsa ridjuwe ze hazi ngazendeleao dje. Ze hazi sa zindjia harumwa ye fazi ya mwando. Ukaya ye fazi ya mwando ndo tso pveye shiwandza shike irahafu. Ama de kawaida ye mbapvi yese kiri, wandru tsalia pvanu ngwadjo ndjia harumwa ye fazi ya pvili, fazi ya pvili, ndo wandru tria ze nyizi, wala uzo mwendje wandru kaya ngwendao, fazi ya raru, wandru wa remplacer ziri, et puis, wandru wandisa wafanya installation ka ngazipvoso hunu, ngazipvoso hunu, yo wakati yo ka ndrongoo za 4 heures halila. Sha ze hazi za mwando nda izo. Ndo rengeze shiwandza, sa shirengeziwa, ngono hata dodani za kayapvo, hujaziwa, ili wandru wake, watsoka mndru wa weho mndru, ukeho kaupu hapi, Mungu ndo djana ronde zamani za uhurengeze. Yeo wandru wafanyao ze hazi wanu ndo wana mdji hau ndo wandru pia wa mdji hau zinu wandru pia wa ima wana mdji wa, watu wa kalima ndzima, mbo kahena mndru tsi mna mdji, idjapo bangwe nini, bangwe la kina mdji. Ngebidi arume adabu. Eka katsaruma adabu, ngudjo roha. Neka ka hatolwa mumo wa haraya, apvo ngudjo roha, namna nyendo djina ndziro. Okay, marahaba inshallah. Amandeli kazumishi hunu foyer ya Asmit, na udjana na ufanyiwa installation ya pvili. Idjo permettre uka unga wo mvua, sha wandru washinde wa tsatsaye mvua hunu, wandru wasome maulida, sha ya tsiminyiha, hama yapvo mendji ya minyiha. Voilà, inde salle. Udja hata wandru.